Ketwale. We ketwale. I think last time we were in the studio. Yes. Now what everything and what about Yes. Especially abana kur millennium babire mbasireti actually tuwa mwene yesterday. Yes. Enoch nyakundi misiani. Yona manta yata via balibe kenyorobo singa mbiamono kanisa mbiamono for the support that you gave. Hasing enjoy ya that cause. Na wana letanga bangi sana na wao totegera kurwa gatembe na wao tenga kai na maene lesson elimbu ya yacha. Na wao tokandra go sabanga na mbona iga endre go jabuya. So that at the end of the day twins tokina so kwegena na ndito igunga na otra sichimbara tro Yesu. Ekere to kunyara kwa to sanga so bwamo. Ekere to rese safari iga yorogenda. Una pastor David, this is a spiritual week of emphasis. Yes. Yue kunyara kwa gendra actually ko ererelo. Ekere kunyara kwa koera na watu kuigunga abana which school especially SDS sponsored schools. Buna ba kuna kuhegerigwa bakine na barwa so kwegena. 2 umutinyoyo igore about drug awareness. Bona kerole drug awareness, we should be aware of the drugs, the dangers kirijika boast. Obobe binyugwa yogotindia. By the way binyugwa bigana byanyareka bigosalia ensemono na ane na bisa itani agutumeka mono, especially ase bigori buna bone bigori ebike ashinga kichiga dole rote bugati bigori lakini nabari go utumekire asikirenjera igori na watu gosabanga let us beware tunyaraka ba where tunyaraka watu gutwara bomanyi igori binyugwa byogotindia binyaraka bigotongera. But kanana ngelinga tumurigererie Yesu asomusaraba kiagera nero mubwi obvious. Otherwise asichi school jirijigandrata digante special dedication to school ya Sironga imadamba bwate special emphasis is special dedication as a school ya Ronge aigangu kona sawa wana wale. So I wish that and many more bunabona yobimwa se pastor gakale motembe as a pastor andaga kale yutorande tigoro buya sana and we thank God for the okosemelia that family and indeed one time nyasaye wase Yesu ngototarira ale. Otherwise karibu aso wamo egertunyara kwa watu kugira as a lesson as a litukoli arera. Mulisimia mwana sana chiamada chiri chiakiruna abami ntoa bange nimaitena kurugoro ebinyoro achinsamo ao nigo chisiriti abantu abancho baba bange sana no asinkurwa uyo kabero mu chief wane mukoro chief Kareb Kayaga arairi ono familia yae yamate yae nabantu bande bonsi abangunya kwatabanga Paul kuruiga se studio kwera mugambi unato gambire tobia na ndo tumukire pole sana. Karibu mwanchomolele ya sechi lesson alitukulia lero katoko swa lesson jumeli ya eta nigo tualiyete mangana mayai goruya amasabo akorolekana. Giye tunyolingo. Actually chichuma chibere ya nyalta kwa chigo eta they were all touching on prayer. Just ngoje konyara kwa chigo kwa na goruya amasabo. So amasabo nandi chikamanya koleta chituoni kwegena. Asengenje amasaba yega wakareta amasabo Musa na konyara kwa about namasabo. Now wiki ya erete ekanyara kwa watoretera about practical prayer. Nga konyara kwa kora amasabo akorekana nande yesa kanyara kwa tuegeria injira kitobwana tukonyara kwa bakora tugusaba. So ko sabe ento andake tigakonya kweta lina ni meiga it the point straight. Otherwise pastor no brancho go dogo weta iga take an instance ya kaso guchi go saba bosengendo wataka go saba gali wendo jage story konya koliginga na ginga and then somebody else I jateweka obusiya na busingari da wo data I wa etri story jana kwa godri la budata get and hando kwa rodinga kwa godri wachire. So let us be precise, practical in all that we do na ande to embrace to manyetenga tato to igoro is our provider nero kunyara kwa koraki ga gotoa na nero kunyara kwa gago turua na gotoa kira egento. So we should be very practical, very articulate in all that we do. Wada masaba ya iga ekera to kunyara kwa to gosaba actually iga kunyara kwa gago to connect to the faith goso kwegena oguto kunyara kwa to kora goso to gotua goto kunyara kwa to kwegera aselito ko yarero. As we do that, Pastor Samba, you can do a prayer egera tunyara kwa to goso because it is true prayer egera tunyara kwa to kwegera. Tugende tusabe tata nyasaye oyo rumuya endo oyo rumwegeno no gosemyo kona no cha story muna bana bao yo ba kwera endo go nene yetali oli mukiru kana
yabona ase obwanchani bwao obuya bwao gendera gotorokia buna abana bao batulendira ase echumi engima kana ndo watoikiria iga ase TV yetu ya Getembe ase ngencho yo etia mangana aya yenchiri yao ase mbeo twasabira ngo monene kera toguchaka chiro sencheito kurigereria Bibilia torae no muikogo mwanju murigere no motegererio uyu gutubwati anonzi esale nere mwarigani ase nkora yae linda magana atukwigira atuagache kimuika na kuba mono tukine step ya mochi ase yende tukanyire tuja kwao chaka mona intwe tuwasabe na wasabe ya Kristo uyu rumuri ito. Amen. Asante sana. So asinje masaba ya. Na kiki tu mention about prayer. Ego na statement yejo, it is a continuation. Having faith. Ego tu atuariro kwege nanga ogo saba wetu wakaliri kuweka no go saba kwega actually it is being likened to a wifi. Nsaligo kuna mabone wifi na error. You are not there. You go sitokaletik to yoroji, but you are hoping whatever you want to search ngakaletik gero what you need to do no press a button ile wifi ekarea ko bairego yaba connected so that whatever you want to search okalek ogikere likewise okwegena na karoko na bokonga e wifi ekiagera ekera kore njire kabire yo nigo kunyara ko bago gotorokia nga ntwegenete nga one wesekeri tokanetie ngonyara ko bagere garaki gegoikerana so ekifungo gito tuigorera igokere korwase abaiberania 11 ekifungo kya yakamo sarigo na bona feeling onyara ko bago gesoma you can even read korwase lesson direct ekiagera nabo nakikere kyomotwe igitabu ni kyabaiberani 11 kirogosoma ekifungo ekemo Biblia egoteba gaki okwegena na kuo okoba nubumaene asamangana yo asemeirie nonyane kene kyayo atalikorrekana okwegena na kuoko ogosemeria nonyana athari ataigokoraki atalikorrekana literally egere wifi eroro tokoletik oyoroji but it makes you accomplish iga kwanya rakaba ikerania ebintu biri okoletaki oganeti so egere wa connected bono connectivity ni kunyara kaba ye ko bor lakini rende igonge wifi tego koranya tora koraki tora connect igo nae to kunyara kaba ko konyora kerio utakeire konyora onye tora twaro kwege okwegena so into kunyara kaba to korro kwegena lakini nabato ko ekiagera ekera tutabuga tio kwegena then obwama tuboita mana yasa mpakaletik mboyo so we need to have that faith ekera tumanya kutwara that connect so ko wata na goita mana na nyasaye utuma dinga ebono iga okwegena goitonga kikore igokore weak wesini gokore strong na baturanya to kwandra igoro kwegena okoiga andake tutama dinga ingikere okwegena no koba no gosemeri ase bintu biri tokaleteki tosemera tigosituga to rangara tingango ikira nabi ebire na ande to kumayanga ebintu binigo biko bikirano so nakego gara tukunyara kaba tugutwara gosita basome Biblia yanya gutinyoria li tukasiri tukonga tunyara kaba tugutwara okwegena okoga na ande kunyara kaba ge tuinyoria each day nga remember inyora ekiagera nyasaye onyare kaba to that faith egera nyore kaba to that faith bono nige kunyara kaba gegoja gweterase Yesu Kristo so turutherese endunyara kaba to korigereria tororenga inga sign engagia Yesu Kristo abangini kaba nyara kaba atabanga torokie sign in other words mbagi kunyara kaba kore ento bata keriwekema kengepanyereri Yesu nabako batebinga bugango iga omwalingo kororeki ngochore bugango iga gento getingo nyara kaba gere bamu buringa ingi kunyara kaba ge kohorokia ngayango korareki nkobare yama yagotoinyoria yatoiranga mokora yaiga abeire mokora bwanjani wa kendri mokora jise gichabuchire igo manyango goja kwa nango koleteki ngore so these signs to ginyora haida korwa siringana korwa sobani goetera sobotongi gosoetera experience dagiga ro kugo mwaka gatanga ya kino birore tokaga bi egera manyi so koruga kuna antuma yakurigereria nga Yesu ngo nyarare ko bagakorra okwegena gwaito ekagera iga bange baroro bagocha baruno kwegena completely ngango kwana ringana elimo beyonce na bigo kunyarikana like the human the Roman centurion awatabanga omwana ne narari ugakorete ukarwarete but just say our word kwana ringana elimo no mwana we nakaraki nabe buya so in that case
o nando kwigena okukwanyara kaba garaki kwaba yesa akwira nenga okwigena kwa wakariki wa kuwenire wase wa konyire so kuruga twanyara kaba to kunyo just faith is not a feeling faith that is ndura nyara kaba gukora goso jara kaba kale kwere you must have that relationship na Nyasaye kuruga kuntoligeria about the examples of faith and then finally toligeria about the faith of Jesus egera tukunyara kaba to koligeria sinjire kabire yo then we'll come to a conclusion tunyara kaba to gukora a lesson omwario ya igobono karibu omwanji omotegereria yo toligeria semambia bono egera tunyara kaba to gutara so bwamo to sango so bwamo goikomo elio okwegena gwaito kunyara kaba gukina na nene mono tunyara kaba to kukina angena Yesu ekara to endete kuganya ogocha kwa yeri akabire okukole bwango mono ekiagara ekara gotanga tohoro kichi sign ama ene sign chiria kwa ndetu as Matthew 24 kogendera cyanyare kwa chikorekana karibu aselesen asante sana mulisia otulia sincho kubeka magara ya byakema asogo toigolera asogo tuasio linki kere elitulia lero gutwara okwegena having faith ekerto kuwa na having faith neke nenga ayoligere tigali no kwegera to kwanera anake ebicha yali ngigali murandi samba nibwata mangana getike kora ebicha elesene umuli kitali kobeka biche busaigo ndake kemoika inki akwaro chibiche ebiche kero konyeligereria nibwate omuntu okororokana abo omuntu okororokana aburocha magokae abwatete bibilia bibilia akara bwatete bibilia ye iganye begeta asige kuba akanyibwata which means inga bibilia ye igeroro omwa lingana lya Nyasaye na wetera asilingane era aliegenire igonali no manenga Nyasaye naramonere igonga njira toyo aranyale kumutwaro monene onyeta kwigina ingana lya Nyasaye elibwate amafundisho ayako mokonya wikero gotoleka no muntu oyo kerasabire ono manyirenga Nyasaye nere obo bwibwaye ndeka rokuligire around na botokorangi gesunte ngo mojigere kobara gonga asubu ngimogo na bakonyore mechana nere yiko represent kunege sunte lakini inside that trap mechande yogwetera no bwato kwegena ime yao kiagaranga Nyasaye no aramona ndo igakubwire ngiye kogera directive cheyo ige reflect ekebungo gyeito mo kwegena no koba no bumaene yamangana ayakagi na yanda talikorokana yani ole shua ngama ene Nyasaye oyongegende tegwetero gosaba na gosoma lingana liae oikaba mo 90 na ndo ikandwa nerere asobugimo gonga kera tora asome lingana ligale Nyasaye ande tobe to kolirolera na koliranera asobugimo gweito tobe no bo maene ngabone mechando nicha telikonyara gotungusa na goturusia asira ini ya Nyasaye yera tokonye koikero gotoleka yanje na kinarire tikorwa seviche igono muntu yabigete bibilia na bahari gesunteme no gwate gesunteke na bikunyalekana nga ni garasi mechana abaranya na mawira abugate usa asirira abamungabo usino molembata buzinchali muri matembe gesunteke rakyo omulisio utuli gesunteke ekebwate bintu bingaso tobyo bani na bira abimichando muntu agutike sundene ke na beko mechando na beko whatever lakini renda at the end of the day otera ngol tukoro toko tanga joy carpet in the morning yes obo tuke sunde kara ngero agin ma to se melinga maambi ngobuli kera bwakire na yonzi na nyara kaba na nyara kaba mungu oyo bigira mungu ana tijumuro ko mungu ana oyo kera bigete bibilia aiga na maita sime chandonde nero na bwato kwegena actually wese ko yerigereriga na nandu atanga faith is just like a wifi inganga ni gari connected to the wifi ama etenga soon ogo semelio kongo kadoki ngera nakole I love that nagekora pastor bono nganeti otobeke bia okwegena wifi boni yetorega iga tole connected lakini no roboligu omwana moke limo omwana kamboli nga dadi boni wifi ngayire again take ngayire you don't see ngachoko mate mugira ni saba wifi kenegento getari korokana bo ono mwana moke to komadi getari korokana otebere ngati gango connected gango bekirgo sine movie oligere inange gintiki kwa in other words Geoffrey as you pose that question go just a pastor
engakinere to atwore de kire kya sanyo ngajibeke boyo you could hear somebody talk from there au mwana era ko njena tetere one ngakina yo mwana we nayo kwa ngatetere ngoli yali salmango morali olinge meredi me morenga kya ko bawore na mambo mbodera at time those are akambura kayane chiwa ya jire. So that is it. Now so that's connectivity. In other words, na mangana a connection, na mangana waves, kulingana muna scientific, munenze kunya gosuka, ebintu kunya kuchenjibire. Ono tozi waves and other things, biko connect, kwanya wangi ntonkerege okorekana, ende green action, na wangeli korokana. Again, tayo wenda ko koro no kiegera ngankero kiagara, they are working. Even if you are not singing. Ono ira na ngase okwegena gutokuligereri. Ono kerto kwira na so kwegena ono tokuligereri having faith. Kolinga asobugi moboiga. Abonaga niyo somero gitabu kya Barumi 12 ebungo 3. Nabonya konyitura. Barumi 12 ebungo 3 asobugi mobo. Gentonkero umusacho yokuruku Paulo. Ataite tuligererie kurwa so kwegena. Na sobugi mobo nabo gwetera some challenges trapo sia sobugi mabwa. Isano nemo? 12 onsomero ebungo bya 3 Barumi 12 Biblia kotabega se Romans 12:3 Biblia kale kobeka bya se 3 bono mambia naki asobuya na etwe ni gongo tebya kira omuntu yole asimule tabayise kwenenia ero munyene asibirengerere byaye kubwabuna emugwenerete kolengereria kulinde abe nibirengereryo ebironge kolengana buna Nyasaye ayirekira omuntu ekerengo byo kwegena igonga egento Paulo agokwana naga nimenta kurasike bunge kyumwanju muri no matagana linkilinga egente ke Paulo agokwanera tali yaroke bwatu ga etu na Nyasaye no ko wa Paulo na Nyasaye igakoegwa kera itabete muno mubolia bogi mabwahe ili Nyasaye akamokolera ebintu gitasu mabwahe Paulo akigina ngamaene onye bibia koleka ne asu mabwane amana negene ga Nyasaye naro igonga naitwe una ba Kristo naito muna mwanya bantu barero ebintu mbere Nyasaye akokolera asu mabwao you never needing over ache go muligerere face to face Nyasaye go komora through the things akokoreire kera akokoreire omuntu ari urware akabere word babikire getanda no muhene jirani ya yegaku eretakwa ebi atobere bana ekigyo kana wewe korokinga nkinje ntakwero uri oku amayane Nyasaye naramo nainje konga ebintu mbere Nyasaye akokorera kwegena ntomoroji lakini webirifunga no ari kiagara twarorire kiatokoreire konga nakiga Paulo okwananga to have faith tinkolingana muna Nyasaye atoete kroyo muito kelia akokoreire kiagero maete ngendongera Nyasaye akokorete kagaruka muyena ngera ngorete ngageranga muyena omulisho tuli kenya Nyasaye akokorete kagaruka muyena konga there is some different things to koreire lakini biko reflect again there kamo sure having faith konga bionzi bibiri tu akoreire debi go to reflect go twaro kugena no kwege noko igo twate bu Paulo agatanga go kurwa se Nyasaye ero kurwa igoka kere okose omose omubwato kwena uja se Nyasaye igora assured you are assuring egente kama ere wikage korekane na Nyasaye oyo wikata aramo nainje na asubugi mogo nere tasu waba ebese libere ibungo 8 na kianda nero roto tebya mangana maya nga twatoli iwe asobia ngalingane lindi arweta aseke ese ngenjo chinguru cheito osekende tu akolire kiya gutya Nyasaye kulinde ase ngenjo ya mabera he gonga okwege noko kero tokobwate Nyasaye digago totoria wetera sama mabera he igonge yetaga ni tutwara sobugi magwito just to have faith I twaro kwege na gutya zarenga in never things bira cha so magwao wika omosemelie kera nero rakubwire abono omulisia abantu mbale bataraye gena unatebanga ebintu mbire buli tu akoleru oro mambi natama kusanga no mutegerere muliyelekera nacha kumurubali munaro gotebera ukikubuko renjera Pastor Samba amenyete igali yako gendi
njira ameta ase goroba igore nene ote asamba eno seseniri anayo seseniri erega konyora ngobungo bwa injira bule anda kenjira amenye tumo bwanse gaiga ote beta seseniri bono inga ege konegioka ngieke gawe mulikure sinayentomani actually ingoro kiega konega igabono abangi bakunyara ko batebanga gusa kunyara ko yakoro kinga abangi bakugani banyara ko bakororege ko look at Thomas Thomas we ko manyene egera kunyara akotebunga Yesu nyare ko baga kuboka ama ene tay kunyara ko bakora akutega kwegen agotebanga unless indora magokao emsmali ri kwanyara ko kubetwa ingaki kunyara ko baga korrekana na linda atwaro signinga ngwanyalta ko bakora gokoboka osejwa the Jesus and remember oyo kunyara ko baga gutwara this kind of doubt niga gutwara doubt na no yubanyara ko baga utara for 3.5 years atara nyara ko baga kora ga komanya so men of us again no eno na baga ko ikira ya ikaiga like now na ndingira ne back kujia saban umwana go gatenga kingo koretera ndegento again mundu mayo gatenga tianango yani commit yourself kiao gorai ko babunga ngaki ko jara ko kara maybe we can read Mark 8 verse 11 and 12 egara tujara ko to koraka ikoruga iganga kiere but remember for the 6000 years ejise atware to botongi ebintu mbiri byanyarta ko babigo kwane ruga igagu ebibi ko nyara ko bigo kora bigo ikerana so ebinte biga the same things again were mentioned in Matthew 24 ko gendra chisegi metenge cho like now this morning actually there is a church ngwete kurumata iganga kone kaniseri eri tanande ya chire lakini rende na roro asengenjo yo tenge chwa ya liro balianyugete likanyara ko bali kuwerekane ekanisa igonga nate even those faithfuls ase kanisa eria pole monene tigandra ko bagata no embono ye karmugo no struggle ngai mugo sasimira o monene anyare ko ba ko bali so such signs were mentioned about earthquakes nebinde kabire ebi so those are signs chiko nyara ko baji koro kingo moeri ko korik ingochore so you can read that kitabu ne kiamare ko go soma isano na isatu sieli soma 10:12 yes aba farisayo bakaoroka abagachaka kuamirania na Yesu bakaligia aboroki egekonebuna ikimanyiririo kurwa igoro bakomotema agaichana asomuika oye akabora na kieke golie kigikuligia egekone ekene na abadebire ekigolie kitige koegwa egekone buniki agabatiga agalino bwato naende akamboka ngumu so mena times indre yesa kunyara ko bago batiga inisa in suspense egegera kera inen kesu kunyara ko bago koliye remember baba ko muboliga ekegolie ke is talking about igo the Pharisees imbale ba koliye kegolie yani sign genuine asongenjo yokomotema na abande mbaroro bono tuganeti okwigena so we need that faith genuinely na faith woso kwigena inkori muko turanyara ko bato koraki to kwana lakini asa onyare ko baga to ke njire kabireyo goetera asiringana liaye goetera asobobani goetera asobotongi goetera as a personal experience el tukunyara ko bato koraki to koba lakini doubt indichi kunyara ko baji koraki chigocha lakini nigo tukunyara ko bato gotebunga tunyara ko bato go focus mono asiringana ekiagira goetania kartu focus rigo bono lio nigo tukunyara ko bato go kongiwa asokwegena gwaito ne karatu anyara ko bato go kongiwa asokwegena gwaito nigo ekunyara ko batege ko baburongi ntu baisa kunyara ko bato go twara that doubt like that one of Thomas igo it's good we believe without seeing ntu ata baigoro ye wifi ndo yeroji lakini once kwa connected you are able to access all that you do what you want so no kwegena na koro kuna bokorego ngatiga to twaro kwegena ekegera ya saa ni gata getu tunyara ko bato kumwigena gose to kumu trust ekegera ntumanye tembwa yaye nigo ere yobwanja ere yobwanjani ekara to kunyara ko bato trust nyasaye nigo to kunyara ko bato kina lyo obwama to bwito nigo boko gikina lituko ekegera chira chiaye nigo chire chingikeranu hande nigo to kunyara ko bato kumwira na komo egena lituko ase lituko pastor abantu nko rwabaroboro limulisia
nchina aruara nkabanya gitali nande kene pinya saga nkonyo na Pastor Sambateba nona alingi gitanda muno muntu ndo irwali ana mangana atobereire ekene twali kunya kugamba nere mambi bwo kyabo tukati bantu bakule ero chire njina atigeire bono kerubu atu kwige no kunga ekene nya saga nkonyo bono andake ngo shudiro yonde narura ukani ne kene nya saga tawo konyo jiri kwalingi onyo leso aliyo kolireke kona osamuru nyanele mugati olurage ile meganda ne chizikiri waigotire kabisa oli ni robwato oli darumanuta uchire ono nande babo barabangwa na babo bale bako mateto tebi ngonaye oli yeso tayo kiyesa kaliko bagadi ngati ngunyara ono kuborkega kono nyimugiroje bona biranyarikane no ena aso kwigena ninyarikane aso kwigena waito mulise samo Pastor Samba ndiri tukukwana n'abakristo ndiro kuora kyo okwigena kwago nga engineer nyasaye lakini yarona eno mugando go kani ngaya ibintu byo kwana bigo nyalekana yagijinde ayo kwena kwago tenere ngiye kora yesa ko bagani nga tingora ke kona okoligereria ase instant yabete abantaba maete by nature una mwanya bantu dotongire enjera nere andake obuwa bokurigocha aso bwo bw'omuntu by nature lakini kero obuwa bogocha egento nyasari getigo tunyuriga omanyete abarokigwa aba manyete manyete nga Yesu no aramo na barabu yes lakini by nature obuwa bambuga chete barabu ngocha burasunde bwensi egento Yesu atagete ko banyorinkeringa nonye melinde achire mubwena tikobo akegana no ndamo na inu in other words aso bumagwito nabo buruire bogocha nabe mechande gocha yakoboi kera bwoboete kwenyoranga nonye obwabo bwaso irasende ono tiangere Nyasaye ono 30 faith obwatenga wasoire meao bwabori ono watanga tinge omoyo komoere lyo monene. That's when now God proves your faith kera aboro kiwa afterwards bajete bakabora ningo ono bakembeo ni melindo biko muhigwe oye ningo musacha kiyo data yani na barabo bakaligo twaro kwena nao onyo kanyire melindo now we have faith nga wetera keretora mweno monene nere yes nere ora fight ya mona into ngonga that faith igo toka through fear ogwa roba eneja kino mondo abo gato ogwa to kora simba kurwali oterene oikoli gotama ogekora wetanga egerete goikere egoite ngonga tutwaro gore aso monene na gutwaro kwena nga ase binte bigokorekana era twayegendire omonene atubwe na kegora ekebunge ginaga ninso mekyo moiso nsabu 41 mali koinye 41 gotanga bagasowa no mondoko omonene akabairaniria ningo bakaborania usubagatebania ningo oyo rende goika nonya umuwaga ogumuigwera bwenyanja omuigwerere yani go basoetro omoindoko yagera they were not sure of egento baroche gegokorekana mondo kuri gasoime yabo akagiakoborana later bagaja kuria raisinga oyo no mwana Nyasaye ndekera no mwana Nyasaye wetra 30 faith now things will work and Jesus now is seeing our faith Nyasaye koraro kwena bwite and that is the way akoro kwena sometimes ndire Satan akoreta matemu asituli keranya retire taringa Nyasaye ta gutanga matemu ali abako yatanga lakini orua karum orua kabagaga keigonga na misi saligo na tende bako orua kabaga uligire igonga taringa Nyasaye areta matemu era igakwarao acha elindo test your faith God sees our faith through temptations nonya saa komanyero kwigena bwito igonga matemu ta gocha we cannot prove our faith to God igonga goikama temu ache kera matemu aya achire na arago tokonya oroki okwigena bwito omorisia utuli ono na kira atema nganuye netonya matemu ta gocha goikache ya igere lya yugo matemu ga Satan kwanza wako amana Nyasaye wana oni omatengo ma tumo sacho igakwa aroresa uyumulele wari wancho mukunake gotoro zina na kwigena nakinya za mwira ndete akoire libaga yana mateme igonga egento ekogera Nyasaye nere igakuru libaga elinda prove Satan nga
onde bwenzi ongeyenire isako mechando ya chire still that person ko ikate ndabo ko mwasende igonga nyasaye igakoro kwena gwitu wetera ase bintu biri dokora agiye akora mungina RNG White komentarare agoteba kuru ase gitabu gikurunga faith and works page 17 point ingara bana takandi tiagotanga the soul must have a precious plant of faith ngenkoro osoba moyo uikabotware obo maene gwagachire osebo simekire imeyo kwegena and the rough part is the soil of the heart and enthroned there ngakwetera asobwanchani liraba liri okwegena na liri yagachire imeya igonga wetera obo moyo bwito enkoro yeito ukiaga chekeri tangani aso kwegena oh yes yeah agachikira aso kwegena now wanchani buri bwito mana Nyasaye if anything will come still we will stand strong. Diri tole skuru omwana ako promoted uchese class kende wetira sokotemo mwana utago tebinga karugira asibiro genda isetu tago tebinga bono karuga iga pipi 1 enda pipi 2 tatemwa igona into kwigeno okono muri murandi atbeka nyasaga ndigome noyo jebuli guikotemo wanje muri egaro kumira na matemwa itabira na matemwa yago kobeke ekirasi ngira ukorusia gusuki ujia segete lakini bono muri gwerese ningo kwana ngento yetengane tige iganda kamori gerali ebintu mbiri bikone byalinge kale byakoleka ntuko yunga mana yesa kabaye ndagira kuruguru egaiteka igitwaje korra lero no tena izgoli nilizo monju muri otenga monene ngendagira kurute tukonyerora na maiso lakini nyabe nyakoleka ntinga kieri yeza gane binya sawo monyene aka atana na inyanja ikabaga mara kabiri bagaeta abayise abamisiri bali bakalimira inyanja ile mali ebyakoleka nete lero randa India Ocean gali randa naye gari kifikiro le mateka ya uramburo kobogo nyasa to ngaita nyanja te watanekana lakini bono abantu bali bakote ntali kobinga gieli ndole na linde yene nyasa nali moyo bado tena wako ni system so the issue is this ekero to nyaka watu koligereria ngo katore tu aranga aboro kwe kere bare imeyugwa in fact yeso ko nyanga no ari bira kinya kale tak araire so ekera araire garia me yije ko bono chitoigo chiko koraki ke bugu ko na goja ke kiana goja kiana kwa kewa kaiga maja ko na goso ago ko na goso through their own effort banya matanga bono tigato ya restore nganga koratu until that time bagoja kunyoranga ama ene yeso no agale tak no ale ga opo kumuli bona ayo raire ne me chanda ya kadri ya to nyol so throughout our lives na bato kumira na get na storms se garaji kunyara kwa jigoja there is somebody we should tell about our storms na storms ijiga to matebia wedra so kwegena ngana ro koraki okunya that is why Jesus sees our faith na bago ikora ara aligirerio rara yako ndara tiga ndorenga okwegena kwa baba yo kale nakikongani koruga wegera kwa beri asenjere iyo omanya kuroro onyara kabaga okoreko egekone kini gago kere ta bono nyara kabaga calm the storm kama ya kwebori na maene ningo okonyara kabaga okirie to ago to konyera iga to igo yamanya konyora kwe boga okore yakira so okwegena kabiro ku Kristo nkoraro okwegena kwa there is this woman again nero kuruoro tanga umwana nani gakaleta igarwa arwalete igare demon possessed so ekarale demon possessed tinga kitukunyara kabata okaraki akomojera ase Yesu omo trouble kabisa omo trouble baka yaikera ase ge Yesu akinyara kabaka matenga yani akorrekana ngabono ni gare bunese esese matenga endagire yiga na matoronga narai but through that Yesu nyara kabata nga na maene your faith as really say saved you so we inkoraro kwegena kwetu ngakikokoleta ngole this woman had a lot of faith in Jesus so ekarabwate that faith in Jesus also sees the faith in this woman na bakoro kwegena kora asomongino yoga onyara kobaga ko grant bono nyara kobaga kora egekone so in this case inga ebikone bigango nyara ko bire bigokorekana ekera to kunyara ko batu dauti ko nyara kobaga goso mbwa ya Nyasaye neringa to nyara ko batu kuligereria siringana ekera gwetera siringana nero ko nyara koba na liko nyara koba ligo twaro kereria na hande
nyasaye taiko nyara kabaga gotiga nga tunyara kaba tu gotiwa as doubts yeli kunyara kabaga gotobeka, maybe through pain, maybe through disappointment, maybe through fear, maybe go etra sani certainty go saving take birevio kiagara ni go biko nyara kabaga biko weekend the trust in God, because this is a name ya Satan akorete bindebi egara to rusi go soto tu are doubt go jaso bwa jani wango wa nyasaye, lakini nyasaye chira chiaye niko chirecha chia buronge niga kunyara kabaga gotwarigani egara gotwarigania nto baisa komo doubt, lakini tuebise imeyaye egara tuebisire imeyaye bono liori niga kunyara kabaga gagotokonya ekiagara niga gotoa sababu yo kunyara kabaga kwegera na kumumanya mono nando toire Bibilia ekiagere Bibilia yega nere kunyara kabaga gotoro kianga ingaki to kunyara kabaga to trust in him egara to kunyara kabaga to trust ya sinjire kabire yo one we need to understand go sunyara kabaga to kumayengi kunyara kabaga gokoreka asobo no obuge mabweto jinga kichons negere jinga kijiga one kenene tunyara kabaga to gochora kumu trust nyasaye ekiagere in regardless of the circumstances asobo roire mwege no rorioyo nyasaye asebo kongobondo bwasi mwege no rorioyo nyasaye. I was talking to a friend on Friday o musani oyiga na baigeta tabanga amaene na atemire kabisa aso mwana one egaranya ala kabaga goraki gakobwanirwa, lakini bono na kura na barangeri actually aturangeri tuna barandi abande egara tunyara ko to celebrate enjere nyasaye akorereki amokonyire and na bambali okonyora kero kende ota expecting kanga na koraki na korangere, so that kind of faith nere koleteki etakire bona watanga amaeno mwana na okorereki obeire buya through that prayer that was done omwana na okorereki obeire buya. So let us have that faith, let us talk to our God ekiagera kurugawo Jesus sees our faith. Yesu ni akororo kwegera okwegera tunekara kororire na na bago nyara kabaga tokonya ekiagera kurugawo bono niko tugukina asobwamo, so ingi tubwana to kunyara kabata gokora okwigena gwitu kunyara kabaga gukina mono egera gukina mono niko tokandra kumu trust nyasaye nonya nekera tuta understand tike kende, lakini tumo trust nyasaye ikiagera yeye ndiye amefanya nini ametenda igentonkere gekongo kisana murandia samba ubeka manganaya kirokuligiria iguru yo kwegeno kutogosoma Yesu nkoraro kwegena gwitu muri shobekira mangana byesana abantu mbalega bagokora egento kere common lero kwegena kwa bakuyekana aba muraba lishada kana mesha ka basandi ba Daniel mvagino eli babuatire mbaliko monya ngora ibagwa giri badangi ayomurut manyatoko tebiga ne bantu asira asama bokao ntoko sasi mumu wekano ntubwate Yesu bagwa kiri mate ba mushout ayomurut baga shout bakamweneke ana ali sekarwa kolera agwa kiri yumone abwatu wena ligeli nasango maaleje umwana na yego no wagolia kali kumora ngimo amaru no kali kunyukunya kuogaga ngaiwano tindete no ngajyo tindete ili yiri yakunya kwa gukuligeria batumayo ngwe tabale tarochi ya numu lakini kyako kora agwa kiri yogi Daudi ndolera mabe agwa kiri yogi no mwana aigene tenga ili yiri anangwaka umuntu naro rango watoiru muganole ngega igoro omwana oyigoro obwatebireje amalikali ukona byekoso magalinga isega ajigoja agageri yogi ningege ntumu ayeso no konyu mwana on yes akaroreri yogiri bono nchina ali koranga ki ukwigena gwaito eligere bintu tebikirane number 1 to ageri yogi na ntutu ari ukwigena eli yitu gwaka bikabikolekana. That is a sign of surrender. Nyare ko bago surrender uja se Kristo ekagera ne roro mubu omubi ago nali kwegenera njebuye ko monyene tiko karaki tinko nyara lakini roro rakoreki oranyare na nero gotubwera ngayo sama no egero ko gendo chariki na ke oboma yetinga ekegambero kuchikwambe kina aye imeago kwa kili yo monene ngochinda ali mete nkobwana okwegena kuna ko konya nkigwaro chiga yaro koligereria abantu maraba kwanira batatu tubata Abraham na kwanira Moses na Job wanda batatu gabande mbayengo abange ase Bibilia Elia uturanye tia batatu boka koraligereria
ekwere nde babwate bonsi yokwegena Abraham ngai tokomonyora ase egetabu gia Genesis 22 kwera sero mogano una Nyasaye akorangeria Abraham amoteinga bogoria abakora imirimo wao akaboria abakora imirimo bae babere umuisi wae bagajake sabari muisi wa Isaka kera baika ase getunu agatiga abakora imirimo agarina na muisi wae babo ikororo bakobanga magena bakwara jinko umuisi ko mubori nenda tata isabari togo jinto bwate jinko morero ke ngaye ngondiro kya ko mereri God will provide sure get a point inga God will provide yoka iga wantavinga Abraham had faith to God na bwato kwena ngano nyingo chikuru mwana wanike mwanzo at the end lima yenya za ta kutigambu I know God has means to provide sure iga watavanga Abraham ikonyobere tayari goito mwana wa mwana tunike mwanzo yabo golio moya ta to como chopu motu Nyasaye eliogiri gocha na lili maega God provided ige kingi yo toroki asobu mabwao only faith riyo wato kwena nginto gete nkoba kire nabagekoba ebinte binge go bitari koba asobu mabwito kyara to go doubt chitangu mondago sabote anga nanya na sawa arako polisi otuli ndo no wansa veraba pato jetindo joze nkebe ngekoba kyara already wasalire wa doubt Nyasaye manyori nyagitali samba na mmoja gonzabira aronje nduye najire nandi kwagenda ndo muntu yogenda asenge njoko olake kugenda turigererie mosajo ndogoro kwa Moses bamukwane the numbers Moses nere igo aba Israeli bararamika kibara in the wilderness ibarushi ku Misiri baikire roro sure bakarera bakemurungani ase Musa na Nyasaye karabe murungani nomate Nyasaye akora Musa akaenda kwa Nyasaye ngabanta bakari ngo murungani ngakingo bakora Nyasaye kwa Musa nga etigo kwa discipline kaya ta chingiti chikaruma abantu bali ekire tabu kya Numbers 21 karamanya soma Numbers 21 chingiti chiri chikaruma abantu bali abange babo bagakwa bali ko nyobo songo botara affect by case state yogoku bakanga akorera inde Musa nga kito to utaza wa maneno zinto bugene bana ro maneno ga abambali bale ko mojejeri inde baro ringa wana baka litiki okoy amaene wetro okwana koli kwa Nyasaye Musa na Nyasaye Musa ga Nyasaye nga bono tindiko wagwendi straight osi ngiti osi muweka ro ngiti yesunge yo hali we ora twaro kwera nyirigereri abwena amaene bali banyirigerere ti go bagwenete ngonga faith yego torokinga keriri me yao ore no mara ngendo keriko bakere igogeko na kiyo bara bantu bali bakwa iwa test nga bono ligererie ngiti omubweka no lwe ngiti ye baromete ndaga no moko ligererie omubwene bakaligererie bakabwena yego torokinga so umubwito aseme chando rito gotwara tumanye ngo kwiyena tali gento ogofiri ane kagerta no era that's the next point okwera tali gento ogofiri tali to kweigwa tuli kweigwa okwera gento gegocha from your heart and from gento gegocha from your heart first of all we your mind you are connected you are connected with the spirit of God kero moikonya saa ojenjire birangara libyao wona enkoro ni ego develop that faith igoge enkoro nera go develop kwegenda dali ngento go feeling awona go feel era mabingeyo mabinde giacha kiagenda okwegenda nege ntokera ase enkoro ya throughout anake bono umurande akertolire igoro yo kwegenda kuigumanyite ukwegenda tali yentu kuigwa unati guteba ninganire imiyago ayo munye nunye buati nege goro monta ko imuka urumwa eta buati emirimo umusaje usomo kungu oteba nti angende kusoke kugige busonga ali etemekya kazuku lakini eginte morogoba nkuire nango cyane ni yenta bana bakuru nande gene byo morogoba umuntu liko nyora abo tige ntuno kobako gukimwaye ukwigena yes ali wiganza tenje timbu ya tibono tindo jina ade usini nyore digabere gawo nanto liko nyora unu kwigena okotali yento kwigwa nkiko muri kwere sena ntumanyi actually umuriki wire seniga igata eta tunyara ko batuko mayanga okwigena nigo kunyara ko bago chaka
enke gabuna bona mustard seed tonyara kwa Matthew tetere musabibu Matthew 17 verse 20 you can read it there egara kurugago tonyara kwa tugotwara oise kunyara kwa gotwara kuigana buna entetere ri musabibu ri na bego nyara kwa koraki yegokina so our faith na bego chaka kurunsiga enya ko grow enya go spread egara ya nyara kwa go spread ya senjere kabire yo bona ri na bego koraki na bego kina otherwise it's not a feeling oise gotware feeling abange bakuganinga ngaki kanga buna bono anga twa koraki egwatene ngamaramo maramoja yaba those wrong feelings no nyomonto yando jigo oyo aito indulge in corruption aito anda koiba so anda ko kali binte kabire but it begins with something small something taga yes even in our contagious world gabona iga these big people you see talinga nigo ba chagete go ba kenyora ase bakolete ase bale nigo ba chagete from somewhere small entetera basmekere kana ukina now it has grown so the same way to kunyara kabata wadenga faith igenga buna mustard si esomaga igitabo ne kia Matayo 15:2 ase egesieli bagosoma kwa yemerongebere akabatebya nasenge nchukuge na koino korogoke ikene nabatebirie muise ko bano kwege na korenga inebuna entetere yo mote ongabuna omusabisabi na mote ebye bitunwa na mote ebye getunwa eke karwe agwo ogenda alia na kirokyo na kiruo tiri ko bali ngana litanya alikane asimule so what does this mean ni ge kunyara kabage koroki nga okwigine kobiro koiga igoto go nyara kabato goitaberana no moikomoje omoikomoje egero omoikomoje no asoire bono riori no tebie getunu nganya kurugaiga it will do what it will so happen whatever you need you'll get so kurugaiga nyasaye niga kunyara kabaga gukora amono moikomoje mojenu egero nyara kabaga gotoreta mone nere so ingitubwana to kunyara kabato gukora Jeremiah 31 verse 3 tunyara kaba to kwala omoikomo janu onyara kaba ko miromo ya nabo soma ye Geoffrey nabo soma kitabu ya Jeremiah moishatu 31 verse 3 atwaboli gwa sobuya trasobu yena yes twaboli gwa sobuya wetrasiki igitabo ne kia Jeremiah 30 na kemo igesieli ogosoma kwa igifungo gya 3 Biblia egoteba bya sigitabu ikifungo gya 3 Biblia otebanga nama ense yaba Asuri nakigyo Jeremiah 30 na kemo aya nama ense yaba Asuri nigo yalingi buna omucharake o Lebanon ubwada jinsage chingia chireneke nekiririe kia nigo okinete guche igoro ugaetane chinsage chimetende omuto yo kaba okonyora amachi na gukina chinsoko chense chikayotambeya chindochi nigo chietana ine asosumekire nyuma ya chindochi echo chikaba chikonyosya emeteyonsi yeli nani amachi in other words connectivity yenga buno omoto korek Lebanon kuruga kunga no ebitunu bya maji bikonyara kabe bikoba so yego toroki goro yo bwanjani bwanyasa unako nyara kabaga gotobori gwetera su bwanjani waye gwetera su ama biraye tunyara kabata koraki to kumuyena nyasaye niga konyara kabaga kuruga bwanjani onyara kabaga kuruga kwabira yakara to konyara kabato kumuitabirana gwetera ase Yesu Kristo munanya takabaga gukwaria somo omusaraba kuruga gwo bwamate bweito nigo bokonyara kabaga gwo koba ekara to konyara kabato kweyena na kumanya igoreye yeringana so na ki kitokonyara kabato otebanga ki so okuigwa taikoro kukwege okwegena because feeling na bajigo ko read okole gento gata kale tiki geta yegero ekeronge lakini egero bwato kwegena ni go konyara kabago komayanga omogoko ni go konyara kabago gocha kurwa sinya so igo de bwana to jara kabata komenya no kuyena then nyasaye anyara kabago toa ogo seseniwa na mulisinga netusome kefunge ketwa kwana ndo chinge funge keke ne kyaga twaligereri igitabu ikige ukwana iga yes isatu
Jeremiah 31 ni isatu incho monene nkabaorukira kurware nabeire mbanchete n'obwanche nibwa kale na kale sure asa yubuye bwane bwa butambe bwa bangusire obuya bwana bwa butambe bwa kolereki bwa bangusire inye yateba na indi inwa Abaisiraeli abamuli asende buna omuiseke omwekungi nimba agache na inwe mwagacheke mokonge inwe na mwechabere chinyanchigiri chinchigire na inde eliyo muchenge mogotenga amonabo baguchenga yes actually ko bwanja rwanya sa no bakoleteki hobure astole tahana buko nyara kabugo tora nana buko nyara kabugo koraki bugo twege konya so bono okwegena is about belief and trust in God both in good and bad times chinga gichingi ya ne chinga gicho Jobo, that's why no ene kare salige nyangi akaba o gatanga ni muanje in altar obuyano bobe o engaki obuyana naki na so bobe so korugagwo bondo yento tubugana to sito sabunek to nyara kaba to trust aso manene ekara tu trust aso manene na to konye naki ko ranga we need faith ndugane tie okwegena na ekara tu nyara kaba to ko kwani okoiga ntogo konyara bosaigo unless we pray our God tunyara kaba to kunyara kaba to saba gochia asinya sawo ito ekiagera na kiekyo go saba na ku kokolete kororo finally egeranta to ko regole na be yundan pastor na kwande 1 Mark 9:24 Mark 9:24 yesome Mariko kerego some gitabu kilikia Mariko kianda 24 nero ni yekobeka mangana ko bwatu monchumuliro mategeli ketosoma amo Mariko kianda euro chereru ay 24 Biblia uko na se verse 24 yateba bwango ise omwana ulia agaka eliogi akalira akabora negenire nkonye asogo tegena kwane negende nkonya asogo tegena gotegena kwane so the father had all that faith Soma 23 rongebere na bitatu ansigetabu ekyogia Mariko kianda yabeka buya Yesu akamotebya kuranyare onsi nigo akunyalikana asali ere uyubwegenire so there is a condition there oyo okoreki wegenire you need to have unless you have that faith unless you have that faith not a feeling but faith so yo koigwa no kwegena so korugago nyasaye ni garo moyenwa litukasirituko even in our weakest point realize kabisa still ni gakoleteki ni garo moyenwa na nyara ko baga to kongia na gotorokereria na ande egente kenene let us keep trusting in him to nyako atokandra komwe ko komasemeria na kumwegena litukasiritu asirituko pastor tata komenta ringa ne rio kwegena ulili na ni matara mwanju muligire no matagara rio to bwate tinere asinali aliro genere perspective ya una ligire ishwa ente ke to nya kwegera na having faith kwegena ili ngana liri to sana asobogi mabweito ulingana na tu aligire ko ru introduction Sunday Monday to ikire Tuesday again tonkera abuna lira kamo Nyasaye aganiti tokanyora asuguma bwitu nigente kyo igona ninki ko gitabu tabunkera naligereti kango kisana onaga niturusie gente kinaligereiri na tuachire gabaga toikirabu tabungera ekorokunga kitabu kia Barumi 15 ebungo bye 13 konsome gitabu kia Barumi 15 egirusi 15 egisieli wasome 13 Paulo ngukwana alinga na gitabu agote ya Barumi Marikaiga agoteba nabo igo Nyasaye bugo semeligwa abaichuli no mogoko bwonsi na omorembe asokwigena munyale komenta muno asogo semelia asichinguru chiomoika omochenu ngonga kulingana na aligere irinje okwege no koli tangani goikayo monyene omoitabe Nyasaye sure kiege Paulo ade Barumi nga nabo igo Nyasaye bugo semelia abaichuli no mogoko ngongonye ntogo semeli tora monyorere toira na maega ali rese ni tu ali ko maega tora tara monere igo to menya ta monere kuina ngoko ba story
wika tutara monere kere tu amenye nere bono tutara monere yori bono kwegena kuria wika kwa story oma teno kuri tu aligereti nyuma tara mona nyasaye tawe de kwegena iga amenye ta monere kera monyora nyasaye atarira monere bono kwegena waja sare lakini ara tere kibunge kinga elio paura gotebanga goika nyasaye uyo wosemeria atuichori no mogoko no morembe ase okwegena igonga ebinte bigotora binyore ogende okorunga choi omogoko peace omorembe trust ogosembe igotora binyore wetro okwegena sure bigo chabosa no kwegena oko tari egento go feel okoigwa negento gegocha from your inside kurwe nkoro yabo imekemenya yani satinyo kama okomenyara daily unokoboka bunokorara negento keramo nae ase nkoro yabo ime eline nyasaye amaye kogendera kwa wamo na ime that is why kibugo gitwaso Marko 29:23 yata yabanga weta asoko semeria tutwaro okwegena oko tukare twakonyolire ebinto bikorekane bigo korekana uzali bo mindonya ndobati okwegena sure bikoba igonge binte bingaso mabwito mwanjura arari mutagari murigereri uchandikiriza amatuka mangi obwate challenge gete yangire koera esauri aro manyana atari yege nanga nyasaye na bakumurusiri challenge sure na kieko yaragenderete ko bamune onye ntwatu aro kwegena kongenda tare musabisa bibirie korengani enya ko grachu ngorangora okwegena ko bwena na kieko yara banta bange twaikire to an extent mondo konyoro usabire for long time orore ngomo chandulia bwate toraera otebanga bono konanga nyasaye takuma sabane uchibono kotemba basabi tigante usnanyore bono uliye shortcut tigante multana dubi actually mwana manda bangi twanje shortcut tota ediko ganya tota ediko shortcut diga yani ota dege to keliri getae to kenyore immediately ntobo atita munga inganya saa otanga kadi wait tota ediko ganya una Isaiah to the 41:33 ke nga tosi wait wako ganya bai kuchinguru chini bai kuchimba ba uruke ne biyongo batali korosa baminyoke batali kogoya igonga we have to wait asegen to kelie obwate waiting ye nere koleta faith now waiting yo sabete kwa ganyire wono koganya kona kwa ganya to kwegena igole processing agenteke ni no mara bakakebe I don't know ngakiki kera ire lakini mpaka kebe ole shwanga nimbwene abera abe weekend umutienyo omwakonde lakini kareli tukeli ikire bakokoreki bakobwene ekena kyo ono umuntu amenya tali tibuli bedside matugale ga berto for 38 years amenya tali bedside ngagira ta kweto moyo tutuarwale weekend yamo torabwena gwakwo moyo bwana kulia basabi lakini era akamenya 38 yes imiaka 30 amenya tazili tulia pete bakari duko yesa gocha akomulinga kiora ako matavingo maete maraika gagocho turwana maji tigonyoroni bantu batamara yesa kamontenga na aro kwegera kwa bano tuligo saroche ogoli maete enda Nadirios. Faith ya ekamubwene. Yani yana balinge very patient. Aganye tenga one time. So you have to wait. Omotegere na bara bolisiko gali ngalende bono mulisia otuli na Pastor Samba aguna mugendere kubikelesi ni nomorali nsaliga sinchira bene kima bono ncheni nduwalete ni semera tinko gwenande engo twaro kwegena nkugwenande usengo semelia ine ogo semelia no kwegena ninkiwanta kutwara diswali masinko boli albo niga gatioko semelia no kwegena nkikutwara Nyasaye garo mwegeno ego lazima tutwaro kwegena egera to endre go trust in the Lord to endre ko semelia mone omonene ega to koleta boyo bongra ni ara se buguna soma umatege mungeke bayire yaba ko instance nje munge naga soma mambi ari ko na hunge naga soma mambi boni jera kugara kwa kerete na ndigi achire data basori okwegena no gosemelia inkike gwente guja litangani malikate bazita bukia barumi Paulo akolika 15 gosoma 13 nabo Nyasaye bwogo semeligwa aba ichuli no mogoko bwonsi na omolembe asu kwegena
munyale komenta mono asogosemeria asinguru chomu ikomo chen. So which one comes first? Semeria agora to kwena. That is it. Hope brings faith. Hope ningi no koba no man ne binto bigo chikoba. Ngoji koba bire. Ngoji koba bire. Regardless of whatever time. Na faith batabikira ne. Iko garo yegenete already wasemeiri. Yes. Na kuruga gumono. So ma Hebrews gerigito 11 verse 1. Tobata nina warumi hiyo. Olise yenda kugwana. Our key text. Yale Hebrews 11 verse 1. The soma 1 ya goika. Ga kyo kwegena na koba no maene asa mangana yo asemeirie. Nonyane na no kono mara gujiro tigera abu. Okwe na igoro no man. Sama mangana kono tagi. Asemeirie. Igoro no faith. Nere gukuraga guchiesu hope. Watu aroko semelia. One no maene sama mangana semeinga. Obo maene obo ate assurance. Kile songo ikombekera buja sana nga to be assurance of something hoped for. Actually, that faith shows the reality of what we hope for. It is the evidence of all of things we cannot see. Iko muntu bwetu kwigena na lero ni saa 3 chirebono ya saa 2 nejidaika omuntu bwetu kwigena ankyo mandi saa 4 no ali United States of America akokole ntali uchikuligiroro nko mubuli abwato gosemelinga yani evidence neri mehaye yani agete taragenda kinamanyiti guta agete sabo ngapaye whatever time no kali wanja endageri mugeji sejiga uzaligo amo na umulisho tuwe. Yes. Gojimbo yalingana eliacha. There is one of elders isina agenda akambuli swali limonga pastor Samba wakolera one school amade yati na akora ngako tusome timu yake mengi amade yena asomire mengi chibasiwe cyara abora twaratiga nara tware break twaligira ndichigotoka ninse mbere tinga ninkole warari ora abora ratakana te boidi niyo mara ke school ya gukora kiko kora lakini tumanyiti ngono lakini tokole tanga ne komano mara ni ndeke baka kebe igo no blato kwegena no semereti na no chokole in other words is on board egarogo ndretaiga bugangoiga ngoikore destination so korugago actually it leads us to examples of faith kono yokwegena egera korugago egente tanganinga egera tutwaro kwegena ntutakire tutwaro obugamate obokonsara monanyasa na nyasa egera kwa twalire boigo bono nabikunyara kabage gotorokia nga ingitukunyara kaba togokora anda ke bono kurugege mfano ne koltek ne ruro mfano mutangani noro yetu akwana about the mustard seed go sentetere yo musafisa mfano nde iko kunya go toroki nga faith ni kunyara kabage gocha ekera tu kunyara kabato gokwana amona nyasa na nyasa gwetera siringanaria abarumi ikomi kifungo kyaye ye 17 eyo toroki nga igiga neti tunyara kabato kunya togosoma Biblia ritukasirituko na ekera tu kunyara kabato gosoma Biblia rituko asirituko na andelio tunyara kabato gokoraki to gosaba because we can't read, we can't understand nyore ndu kunyara kabato gokoraki to gosaba. So we need to pray so that nyasa to igore tunyara kabato ko understanding gigakoretaki ye kunyara kaba gekoba nensemo yende to kunyara kabato koligere ngeninga tunyara kabato kubolia omonene anyara kabaga gotokonya egero kuigena gwitu kunyara kabaga gokoraki kugokina abantu abange okugena gwitu ni gokoretaki kurinse Luka 15:2 ekefungo kyaye kya 5 tatu anonsarigo na nafio yasome kiagara nigo tukunyara kabato korra okugani gwitu ekara tukagandiro rio kugani gwitu tunyara kabato kumuburia omonene for more faith. That is Luka 17 verse 5. Abatumwa bakamotebya omonene tomentere okwegena waitu ihona baro yengo kwegena kwabo ni gokoreteki igokorese
they need the kwigana kwa nyara kaba koraki gokoba. So we need to pray to our God. In other words, faith in a comment. No kanyemenda nyasa and nobody else in nyasa kunyara kaba koraki comment nagego tanga ask God to help our faith grow. Tunyara kaba to musaba manene egero kwigana kwetu kunyara kaba koraki gokoba ne point yende into nyara kaba to koraki to give up. Do not give up faith because you have doubts. Into nyara kaba to give up ekiagera to bwate kitangu ndo nyara kaba to gotiga koma semeria o manene litukase lituko ekiagera kirokinde kirioga netingira nyara kaba koraki ikoiraniru. So egento ge kanana nkelinga to nyara kaba to koira amabori to gya senyasa nyasaye. That's why even Jesus said emechando yao yerete nkobogorerie kiagera inche nigondo mugusugo ko mugeme Matthew 11:28 to 30 kuruga kuna ntonyara ko tugoitaberana iguru yo muikomo chenu anyare ko ba gagutura tunyara ko tugusaba muikomo chenu anyare ko ba gagutura sobogima bwaitu ekiagera intutwe ko manyene ntoko koraki ntoko nyora Yesu gara ko genda agagotebanga ko batumira no mokonyi oyo iga nero muikomo che omochenu na ando kuruga iga bano tunyara ko batagotenga live your faith tunyara ko batako menyera okuige no koiga na ando kunyori kubuye nga remember faith is not a feeling faith igere oko tuare ko soko na jekina guguye kwegena chinga gichinkong na bora to dituta anyar ko batako maroma ne amanene tunyara ko to tuaro kwegena nga nyasaye na kaletek na roro. That's why in 2 Corinthians na ande wika ya to nyoria asenjere kabire yo verse 7 na kuruga wo tunyara ko to ko da tawanga we have to thank our God for help. Nyasaye anyara ko ba ga to konya ogo saba goito tiga ko bo kumwira ni nyasaye ngambu ya mono ekiagera kala to kumwira ni ngambu ya mono he makes all things happen. So egera to kunyara ko to kuligire mifane kabire yega igo tuanyara ko to koranga ogo semeria go sawa faith ni ge kunyara ko ba ge kogendra go ba ge ko ba mona into yanyara ko go torokia in every season in our life. So let us not be deviated. Ndo baisa ko Syria o semerwa waito eto ko wasiri go se wajire ko alternative B alternative were oronga. Let us keep trusting on our God. Egara to trust the maneno ito na erogo tuguera na ande he will always answer our prayers. And his promises are ever faithful. Jira chia ni ko jire chi chingikeranu egara jire chingikeranu ni ga jikirania in due course. Saligo tara entonkera wo examples of faith no molisia ibekire igo as a Bibilia ntubwate ki examples chinyinga muna chia ruru abu kigo toro kigoro yo kwegena ende chia proof no kwegena kukwaro kanete. There is a very good example mostly someone needing anje to Quran. We talk about Matthew 25 about the 10 virgins. Yeah. And that story igebo tie binto iberoro tubwate ndogoronga oil alafu ngendo kende go ram. Yes. Ndogoro kwa amafuta netaya ngiye ka baise ka batana baliri ba usaba na amafuta babe gegi chitaya chabo amafuta ngiya gutenera moika bejitaya bora ni chinkoro chiabo yes igonga chinkoro chiabo andake mbabwa to kwigena ona mafuta yabanga netibaye gwe babege gitaya agero kwena okoregi comment bali bakabatega mabuta to okwegena tubwatira ogwito gotoisaine tutweka. So in other words okwegena negento go develop aliyento ngo chanza go tugoria merange ntogo sanga eon negento ayo manyene okohol na dokini ya okini ekero gwagole samba kero kuligerelie ngani yumeweka nayo kwigena ina mwenye bikire bia gono ensemenda arangubulire nga okwigena kwa Yesu koronguru kwaringi okwigena kwa Yesu aguna ndo bana goto gotoira gucha sokomanoka 14 verse 12 aboko yeso
igitabu ne gyo akyo kara ndara ko yarata igunyara ko bagutunyoria nga kia begeni banyasaye barabe bakoba singa kijo chombo elio nga kimbare ndete amachiko gose gutwara so kugera si Kristo so gutwara okugera se Kristo igemine tinga tunyara ko bato kumwegena era we kamanyene believing in him na kubwata amaji kae na kuruga igwa igemine tinga tunyara ko bato gutwara okugera kanyene ukoria era we kanyarite ko bakoraki na komenyara in other words Kristo ni kanyarite ko ba trust igoro ya tato ya completely so na intwe na handa kanyara ko ba kumuigwera kigima na intu na boto kunyara ko bato gosabunga regardless of the circumstances go se chinjere gito ko nyara ko bato ko ba tunyara ko bato kumuigwera na ndo kumugena Yesu Kristo ekiara na to kwerete he carried our sins bono I think what we need to focus no kuligire yo musalaba ekiagero to bwerere read that first igitabu ne kyo kumanuka 14 ogosoma kwa 12 aiganao abachenu barabe no kolemereria abobwatete amachiko amachiko na ndunyara ko batawo koraki to ko banoko no kolemereri babwatete amachiko anyasaye na koba abegenwa ase Yesu yes inki to ko bera abegenwa ase Yesu manyana bwe kana beto mwegeni nekera beto mwegeni ige nyalde ko bagwegena tato ya completely unatu nyara ko batoko goteba nanda kanyara ko bagwira machiko ai oise kuligire gaiga look at Gethsemane actually ekara ko nyara ko ba ga ko ikari Gethsemane bono liga ko nyara ko ba gusaba nanda kanyara ko ba utwara that sorrow and suffering ekara ko twara ko jana kolia indeed there was a lot of pain nanda kanyara ko ba kolemereria iguru ya tata anyara ko ba koraki ega ko mokonya but he still surrendered himself akanyara ko ba go surrender go jaso ko kani kwa nyasaye no nyene kere me chandere iga ote wanga onye ndiriya nkunyare kana kanga na bega kombe giya koraki kiarusi wasen lakini rende asenginche go in that trust and obedience tigo wanja kwa ko nyara ko ba go koraki go kora so yenere ko nyara ko ba go toro kibono about the really faith nande koruga go he continued trusting God even in difficult moments na ba mayetenga even in difficult moments akanyara ko ba ga ko mo egena na ko mo semelia mone omonene so kuruga iga okoegena atainga ni go kunyara ko ba go koro kinga butambo bugima ni go bol rice actually it may not be easy we say it is not easy in kelinga sometimes na bato kunyara ko bato go struggle either in fear in weakness we say in discouragement ngoi kwa boli gwe ndo gete iga kwanyara kwa kwa bere discourage ringa bona emangana ya kwa koraiga inkiro jora koreki oranyode but Jesus understands bali bagonyara kwa koreki bago struggle onyara kwa ko barigania egara tunyara kwa to kumotegemea gozo kumuligereria rituko asiri rituko egara to kunyara kwa to kumuligereria rituko asiri rituko bono ryo egara to kunyara kwa to gosaba to gosoma ringana riaye na hande to gutarama na Kristo okwigena gwaito nigo gukonyara ko koraki gukina so okwigena gwa Kristo nkoringa erabuge komanyene na banyalde ko baga gwesara kwigena regardless of the challenges that he went through iga nyalde ko baga kwerwa agatebanga let the will of the Lord be done na handa go torokinga even in us ndiro ko nyaranga michando nyaranga ko baga koraki yakoba kwanyara ko gutwara a lot of fear kwanyara kwa gutwara weakness kwanyara kwa gutwara discouragement lakini rende bono Kristo igago to invite tunyara kwa to kumuligereria rituka asirituko egara to amuligereria rigo tunyara kwa to gosaba no kuyena gwaito nyara kwa ko kina so okuyena kwa Yesu nigo kunyara kwa gutuegeria buna begeni tunyara kwa to kumo trust completely na tunyara kwa to kumuigwera era gweka tuegenete kabisa na ekera twanyara ko batoko kora yega riorio nigo tukunyara ko batoko gendera tugutara monere even in suffering even in weakness nonya nengagiani satanity tunyara ko batoko kora tugutara nere ekiagera at the end of the day na tebanga joy cometh in the morning omogo ko finally ngo karorik ngochore negero kunyara ko bago gochaigo ino ringa as we conclude without Jesus ose totabwati Kristo nigo tolebosa lakini igo tobwate tutaigo na gokonya kwende kurende Kristo bweka
nero ranyare ko bagago tokonya na ande kuruga iga ntunyara ko batokumanya obumaene igoro ye Biblia kuruga gwe kada tu abumanyire then will be no longer weak lakini nigo tokoba toro ne chinguru tumanyete nga Kristo ni gali meji nkoro jito na kuruga go o nkelinga ogosaba ogosoma lingana na okwiyena nigo gokonyara ko bagokoleta Kristo asobuge magweito so ekenene nkelinga red as old to Jesus ndonyara ko bato kumutiga anyara ko bagago tutiga lakini tomasemerie rituko asirituko tutaramonere na ntomurigererie rituko asirituko and through that tutakuwa washindi na bonga to bababui kere kiagera in due course egutongo korereki ngochera onele tigabasin. Amen. Pastor inki kiligo se ogokora se conclusion ye lesson iga karatu chwali baga moncho mulino motegere nera sangana itwa samagili iga morkeli lesson yakwa lesson ire ngiya kirima kwana mangana yenge nchenene igoro yugo twara okwegena inki kiligwa wali ukolera lesson ya chirubuya no baya tatebiringa having faith again tongera abuna rariti ngumanzi inu ase mwakerorire ya toretire buya kuri iri ase ngo asi Yesu ajori ya toretire mosarap nakara ngulire riao actually abantu abange baramanya obuya nengenjo yokoba ime ya Kristo. I like the emphasizing ya omonginere G White anje te ko emphasize sana se bitawu ya gitamunkira nganje te ko somana na nyore no kira series ni ye kurunga selected message book 3 gitawu ngi anje te sana njengora ga somana ko ke bogoleti amafundisho ya Yesu Kristo amono kwigena abwate na message ya malaika batatu gitawu ke selected message Mongina ni waiti ga gateba iga page 172 mulisho tole na mana nyo ngonjolera mangana ya kitokora the gospel emphasizes enchiri ni go nyara ko bage kobeka chinguru in Ellen G White aso mongina White ebitabuye mongina White the commandments of God amajikanya saa have been proclaimed aberga korandigwa but the faith of Jesus Christ kulendo kukwega na wa Kristo not been claimed tira ngoranya rakobogo ko wa the day Adventist church tira saba Kristo wa 7 day Adventist church as the equal importance singing juigo ne kingenjo mono naro the law bunirichiko and the gospel amone injiri going hand in hand nigo kaenda koboko asinginjo yayo igonga to proclaim about the commandments machikaro to proclaim about the gospel yogo ine injiri ya mareka barenga batatu na kie ko mungira White yako embassy singa neto bwanarata nyuma kitwanyorire twabwa amajika Yesu Kristo amajika Nyasaye kitwanya bwatire bono we am back to the gospel actually gospel na go to reflect as amajiko that's why even when we were doing our spiritual week of emphasis ya wanafunzi we were studying about the truth of the Bible Bible truth there is somewhere na naigereti asali kuona about the New Testament is the referring of the Old Testament. Sure. Ngonga mangano si pia kole kanite the Old Testament ya kwa refer the New Testament. Na New Testament igegocha AD after Christ day go iru. But in the Old Testament BC. Ngonga minto byosi bya kole kana baona go biko referred moina. That's why muna tuegeye gagocha from Monday mpaka tuwa kolere Jesus Christ. Actually ya kwa Yesu Kristo. Ngo ya toira ndiria senji the gospel. Iye ya malaika batatu. Iye kwante kulera abantu kare twakureirwe bono toma kuira na ase having faith now to God. Amen. Twatwaro kweno kasinya saa now we wait nya saa toira. Kato good bogatati zira verse 5:9. So make itokole. Egero someta bukirikyo mo okumanuka isano. Ogianda. Ibungo bya kianda Biblia ekali ukona gaseta byo komana kwa isano kianda malika machenu awo kwana asikibugia kianda yabeka bya barabuo nigo bale gotera ogotera okuyaba goteba
kwa gweneire aye kubugulia ebuku na gusansura imanyirilio byaye ikiageraye nkwanye nyetwe na ase amanyinga ao ukamugulira Nyasaye abantu bakira amate na umunwa n'abantu na igesaku barabwo bagateba barabya abegeni abegeni tengaye kwa gweneire kubugulia ebukwe na kumanura ebimanyirilio oyo kumanura ningo Yesu Kristo gweneire kubugulia ebuku kiagera igakuete amanyingae akabolia abantu bali bamwegenira ababono babatanga bagateba abegeni. So that faith through the blood of Jesus ya totole tukegena. Now that's why the what let us back to the gospel. Sure. Mwachibulile magarama ya sana ige kinge nchenene ukwegena ogosemelia kwa manganalia asemeirie noko banu maene kwa manganalia asemeirie era mangana ya tibetinga yenga ikwa nkikwa igire bono mwambia seleseni iga nichileseni chini yake ma akatogero sangase kwa teye gukwa na gukina asobwa matena Nyasaye na akarukulilia eleseni abere gyotoira bya ndara abolichisi mchini berisato na manyanki andake inu mwas bugandi usanga Getembe halo Getembe Wakire Jaffe Bwakire bya masi good morning bwakire bya baba karibu ya seleseni ya iga asante basambu yara uno moliki biyadole Jaffe ngibana kwangirira to mondo mindo noale rende maitemo n'umuntu ngusukara masoma ake nande notoramo tigaira na korogo koleje tingati cyaeri ikigagi cyeli gorotoroche ya mana tengente ya megeri amayaga ati mwabere mugotwegeri yes ona maboli narako nakakamboli anabera tatoiga iboli tangani nayo koboli nga obasemeri nukwege nangere kigego talitangani koboli wakabere dinawe boleli yomazuli nabona amanya ibirengeli bya nkoboli ali yes koboli wakabere baso tire konsabera ita bote narwalite imbo ati ukwegena kwa pasango ngweni iboli lya gatatu nelyo moelyo nakinda akore manyanga na mente iru kwegena Biyono sana masi baba kuruchiso bokiri kyakeroka mabuli ya nama yakigima obuli mabuli atatoga uli buli tangani ukwigena no basamini kigo cyali tangani eliya kabere ine mbasta umurandi ukiri osabira umuntu na masabali naigwe kane umuntu utabwa tukwegena eliya gatatu kyakora amanyenga igetabo kyayo kwegena kiamentiro ije icholi alright asante sana 0741583878 yani noti isano ibere inya ya moisano isano na isato isano na isato isano ibere isano na isato abo tulikira ujumbe gusutu kwa nerega iga aye elesi ni ukwegena kwa igule na bila utili buli ubwate kulinde no komento gusanda kiwaka ngabya murasilese na kwa igule ebono mambino nchire kwa na nintu sanga ngohamo Getembe hello enagania njembaga kormagena enagania manye igoro ya okwegena na machiko nimbwate amachiko at the same time imbwate okwegena ase Yesu eri yakabere ekeronyegenete na kwa okonyora matemwa igo Yesu gotigoso amatemure komo egera goturi kurwase ogotemkuria obwate buna ekero atigete sadra kabene na mesha kabagasoa sogotemu asoana barabune egere obonne bwanya Nyasaye bororekane komento ya sana kura simba ka kuri libuli tangani aboli gago kuri nyabwali libuli tangani oboli tangani galia lakini omente ile ya nabo igoro yogo amatemwa mbulisi mi iyo eyendegangira na sabali mulise no murandi abarira ni mabuli ya igasi njira benko ni mwanya bikirinse asinchira ya bene kigma 0741583878 egero tukunya kubulisi mi agoto ile ningo mabuli ya iga aboliwe Pastor Samba buya mono masi weekend
sama bori ya gatatu ibori ritangania bori nga gatio kwegena no gosemeria kigoje getangani era twarigeria Biblia kebungo toira nase kebungo giriito polisi otuwe na onaga niyo gesome baibera ni komina yamo kebungo kia getangani ligatio kwegena no gosemeria kigoje getangani abaiberania gakio kwegena na kuo okoba nobo maene asa mangana ayo asemeirie kwena no koba no maene esa mangana asemeirie nonya ne kene kiayo atari kororekana nonya ne kene kiari atari korokana okwegena igo kwegena esa mangana asemeirie yes igonga faith ige korifil hope igonga keruba to kwegena ogosemeri ngo koba sole omaete okwegena na bonkwegena lakini no timu ate ogosemeri gongusira I have faith but without hope still I will roast kakini kerembo atogosemeria no okwegena gwachira asende ogosemeria kura asende bono igonde no maenenga amaene omoerio nyasaye bakachangire iguru yani inde sure timbo ate doubt na atarire na machika na nyabwatiri na menyire muna Yesu amenyete na atari amona nyasaye bono igombo atogosemeria nga omorene ngochare igonga according to 31st to irerero yari gutorase chirese nchito twegire chumengima faith comes first and hope follows igogo semeria ego kwa chinguru kwegena in other words ebintebi igobigo tumeka kulingana na context yani kwegena then no semeria nga amaena yango korariki ngochare igonga kulingana na context yerese ni yale otwale kwegera faith comes first hope follows according to that verse Hebrews 11 verse 1 masi iswali ya kabero boli na chire kumusabira buoye aigeneti abwana na okay and amulisho tarali naneli ndate kuyaneli from the bible twali gele kisamba abuti nyinge ira samali kabu sure egento gekobwani omonto no kwera kwae tuligere chine stand chinyinge Yesu Kristo agakora okwegena kwa wa na ni tuwasoma ya Matthew na ni tuwasoma ya Mark 9 na bayate igo masi ningi jambu te mwawe motienyu mogima ngo sabo botukoro mogaso nkeze ndali koragera to bude the na if you don't have faith you cannot be healed my faith cannot heal you my work is to pray that prayer eko in erete conviction in your mind oegene then you will be healed igonga nchega ziana no mwaza no gusaba korangiri nyasaye amangana yangu saba kerabo so ireme yao wateba ngabono nyasaye nkonye mbuye na muna masi lakini ni saba mbu tororo wiki ngimoya toligenda still I will be repeating day omete nande ire ni liswa lya gatatabuli bono kogendeze gusaba ukwegena kwae nakuragere ko mugwende obuli akya okora amanyo rukwena kwa mentri enjero kuma yo kwera kwa mentri ebintu mbiro okora asobe magwao koranga kerogo ekora ngeli koba unakwaga neti lakini kwagendera gusaba na go practice asegento keri omwali kerege ikiranire you can realize ngabono kwena kwa mentri style kie igere repeater orori Yesu gutara za manje keraro gutara za manje adanga kinegento raisi kanisi lego kiro gutara igo to kuri at the first instant gaso amaje igoro ajaga utara yes na tare to bade kera ikagati akeba that faith ekaruwe sare ikiga so bright kera bright yacha ekakafa faith akaba distract akajaga kolimera kera limera ngiyaje te sare pak ai I'm thinking akainyora kera inyora yesa kama deviga ora okwegera kwa igonga faith igogo yeria raisika ya mentru kere kwa inyoire nga nyasaye nero kwa that power yoko gendera su magwao inchirende weta samakora ekoleta makoro ekoleta aliyo kulia raisinga kuena kwa mentru unga paura Peter kalia raisinga kuena kwae igo kwa rusetu yoko bread ya so takeba lakini kera nyolete nyasaye nga kama Yesu Kristo akamutoria igonga that faith kero mugate Kristo ige comment
na ili tukiri monkwanya koinyora otebenga umwana ali ntakana alingwe ntako konya nenda girambwate lakini wewe kagwata baninye gine tenga niseko konya ntakani eli na inchi sana bagunzeseni bono agyogo rumanya no kwegena kwa mentally nkoimugyule amakora na bukubugu no endagira kwire ntakani kwamo kwaso kubaoro kwigena kwa mentally konya na bolengete lakini kwanya kogena yani nata wat sebi korwi yao nkorre kana vile abikorwa kwigena kwa kini faith without action is death. Yes. Bueno togenda sembaka eliamba akamulisia igari kuboli nande no tokoja ku weekend ndo tuzo kwanda banganaje actually like nata was better andero ona adire weekend like nata otawanga tatu and weekend is really exhausted next week ngole ngumo muradi ambaka ekego cha tuligire ligoro ya makora na machiko okwegena na machiko ebintu ebimbi bwatu bwamateburo bonge kulende enchira tuisiko so kulira nilboni ke turatambuke lesson we would have opened the lesson here next week of course yere buya lakini nenda singe jinsa na jira jitai kwala egento bono yoka ngwa nago kerambaka mbaka na menta mangana maya otebabuya otebarende yeso ekeruguta taligo tiga oba asamate mwatayo agutara naye lakini ga rochin kiyo ko be no nyano bwato ime no aringe ekera merinde roro nera ka no akoleteki no are so his presence here go feel you cannot have faith if you have not kept the road so lichi kona liko wero twaro kuyene ewa nero chabandega babo Rosi Fundi good morning akurachisa mochirichia keroka watching live sante mama Keruga akurachisa mochimabiri agotano ali memuro uli santu sana Albert Museti kuruachisa mochena kuru happy Sabbath mwigo wa kirami kuruachisa mochira agotenga happy Sabbath Moses Omwega kuruachisa mochena Nairobi Anisha Kerry kurua USA I love the lesson amen be blessed all happy Sabbath uyagulika kuruachisa mochena United America agoteva niko ndani kesi baadaye engenangeni agotebanga eningo yobokima happy Sabbath from Magombo town asante sana Kevason Onsongo kurana net na kuru happy Sabbath Ivana Amisi kuruachisa mchana Nairobi pia yuko ndani hapa uronkuru Meru agota great job tuko pamoja Ratemo Oyeko tunti ino kurua Birongo Domono Sare Sente Jone Sawe kuruachisa mchana Mirabo Mundo Mwasawe na Tato Mocha liso mwingano wabali ime yomuro guka Unyoki Victor kuruachisa mchiricha agota banga akuruka guka wa ushago 25 stream live kurobo Kirami Village Nyabigong Koru Chimanu Chim good morning Sabato engia pamoja Alex Bosi well represent kurwa Kehanja Triza Omboga Triza kurwa Madhare Northern nera koten wali ime yumurubuli abangi sana basuri me benja kurwa Matororo na bande sana bangi sana Clement Obasanjo kurwa Chisemo Central Bank of Kenya country biamono sana Alex Areba kurwa Mugweko osoireme James Kunde kurwa Chisemo chia Nairobi gali osoireme Emmanuel Mwaga kurwa Chisemo chirichia Sinsu Woda biamono Kenya agotenga Kenyash kurachisa mchekisi imeyemuruli Derka Obiri kuranya cheki Rosi Michemo kurwa agotea pamoja biamono sana Fred Muga osoireme Nancy Lioba kurachisa mchebotoli Alex Bout kurwa Maro ikatia banda banga kena Sharonize nya kurachisa mchana kuru isaboterengi ya barandi biamono sana Edwin Trambera uyakurunga Edwin Geke kurachisa mchirichi Nyamira api no ale me morobuli negatia banda bange sana lero balikire otenga balire me morobuli na kusini wa Isabato sante sana manchumulire ya sinchonga ndoche chiko mnyoka kingi magacha butugire ko migoro chisesato no tokolera lesson gawo mora mulisha mbyamono sana usangana itu lesson pastor mbyamono sana na ndo kuira na guchiganye bimwa gendera gusinia aba nafunzi balia togere gusini wa emambia bono ngayumulisura abere di maita wate anga millennium ko vera ndoro patri lakini shortly after ningende ronge na chwa address yesimi ora inyuli ngarero spiritual emphasis at the end of the day ko genda ronge I'll be there at around 11 all right thank you najara wanganeti kwa ni mwanjumuri no matagariri yamana asinge joko kwatrana aseresen jona nguru aningirane alias school ito ya Adventista Nyabimo secondary asena veira se chumengima asama saba ya wanafunzi
ngira noro lerinde tuchiko crown and I'm happy nga wikira igoro twanyorete 18 students berura enjoy batiso. Amen. So na unari gusaba ngo monne agendera kubarinda ase ogachora bachorete guchapke sabari engiya igora inde maybe abandi batujoinira rero una kulingana umuiko Nyasaye orakore mirimo. So Morisha Shem, thank you for the work wakorire ngiyagu undoraro nte ongakirisi myagante byago tufuatilia sana ukira badama wakisi mtrigo soa iswati getukuruku lena kuru nyagasenda ante binga ko more studio nkwani na temiro wakisi minyanya gosoa lena kanyago tema musugole soa bantu nyagasenda mwisi na ba ekanise kurunga egetu central litukulilia alhamisi GSM roko bayigan komera bana kwa bege tu central bakatabenge lesson kubwati kubuya nande bagaba kwani sana bakatanga muri gali lesson yakubabuya abantu bege tu central mwensi bya bana kwaya bonsi be ne timu ingima. God bless you so much amagana ikire igorona ngekera ngo yetachi samwe nalwe ngakora mangana mangana sino cheke sinini ngayetachi zo chiri kijauri na jebilati abiru muswati yo mogali kijauri agantemeni agantebi unsarigo anumulisias otuoli naba basta jobuli na samba egira litko ntunto korabo esaba ntoko soka baba litali oli achire kolende memono sara sokuli le lesson kurugijauli. God bless you so much na bali muswako tubwati botambe seseri wa sana karabo ntoko kora ngo boli molisio tulia tukola sama katoko kora lesson mambia bono motongi tata naindi twachira sora sema bia bono biamone kiagera gwatwegerie twanyure kurwa sori tata Nyasaye bono tugusaba ngo endera gotomendero kwegena tunyara kwa batugo kurigereria tata Nyasaye na mono tunyara kwa batugo twaru kwegena kwao turae tworokereria moikomo janitale mastole biamona asegeta sen kiagatembe kigeruri baga asenge njoy kwegere lesson tata na batugo sabanga kiroya omote management bonsi abaturigereria singa kichiga basenia kerata ndata kunyara kwa batugo kwegera na ntuganyito goja kwa eria kabire tata Nyasaye ono wereva aturanyara kwa batugo sasima sikise munye chienze tasabiro kwa bakwa kwa basikiro yo moito siwe kicha spiritual emphasis sigandreta school no nyane education agandreta through the conference tata Nyasaye to ibekira sore ra kero yo mo kegera lero na to conclude the education emphasis na boigo the education day dear Lord ono tora taramuna intwe tworokereria skrenchera base abakwa ni kwa bekira siri tukolia rero season kero yomo na kusaba gitu terasiri Yesu Kristo mutolito. Amen. Asoro mwachi mulege kiraga go mnasabalisi Morisia no murandi ko bana intu bono mambia subura abenye sabaseni ayo mwenyene kwa